n 27. Deg yiḍ-agi 27 di Remḍan, ddeqs n leqdic i d-yettwaheggan sɣur tidukliwin tinemhalin seg lwilaya n Tizi Uzzu, gar-asent tidukla tazzayrit usnerni n tgemmi d useḥbiber ɣef twennaḍt. Mass Remḍan Buɛezza, d aselway n tdukla-agi. Mass Buɛezza, aql-aɣ deg uxxam n yemɣaren, dagi di Buxalfa. Ma yella yeɛni tmeslayeḍ-aɣ-d ɣef leqdic-agi, ilaq ad t-id-yini tura, yuɣal d lɛadda i tdukla-nwen. Kedden, lḥemdullah, Salem a gma, yuɣal d lɛadda, c'est un bonheur ɣur-neɣ. Ma tessefraḥeḍ akka tettwaniḍ a gma Salem, ma tettwaniḍ amek i ferḥen, ama d neqqar ara imɣaren abandonnés, neɣ les enfants abandonnés. D lwaǧeb fell-aneɣ, mačči, c'est pas un service, neɣ normalement, mačči ad tettɣimi ara kan di 27, layla 27. Nekkni bac ad teẓrem tagi, c'est la troisième, chaque année nxeddem-asen akka. Aṭiɣ ṣṣaḥ wigad i ɣ-yawnen, ur tt-nexdim ara weḥd-nneɣ. Aṭiɣ ṣṣaḥ la DAS i ɣ-d-yawnen. Aṭiɣ ṣṣaḥ les associations, ṣubbent-d si Bni Dwala, ṣubbent-d seg At Wasif, ṣubbent-d si Buzgan, Larebɛa n At Yiraten, un peu partout. Donc, akken ad tettwaliḍ dagi, c'est une fédération des différentes associations i ixedmen l'action-agi. D acu ncaputi-tt nekkni, aṭiɣ ṣṣaḥ fkan-aɣ ttiqa ncaputi-tt. Nekkni d acu ad nini, un conseil i warraw i yeǧǧan imawlan-nsen akka, wallah c'est malheureux. Balak ass-agi, qad d-nini, ama ad ikcem ciṭuḥ n lferḥ ar wulawen-nsen, akka d-nenna, ama d igerdan-agi ǧǧan imawlan-nsen, ama wid iwessren d leɛmer i ǧǧan imawlan-nsen, xerṣum ass-agi 27 ad sɛeddin d ass n lferḥ, d ass yelhan. Ah, wakken, nekkni, ma nwani lferḥ-nsen d lferḥ-nneɣ, bien sûr. Atan tettwaniḍ ceṭḥen akkelli, zhan akkelli, ferḥen akkelli. Nekkni ur teffeɣ fell-ak a Salem, nruḥ des fois, nreggel, nettru, nuɣal, nettuɣal. Xaṭer ma huwa nniḍen, ferḥen msakit, ça veut dire ḥemcen am arraw-nsen. Donc, wigad i ten-iǧǧan, arraw-nsen i ten-iǧǧan akkagi, ttwanin-aɣ d arraw-nsen. Aɣ-ḥemcen, aɣ-zemḍen ɣur-sen, ma la d-ẓru ad d-ruḍ, nettru-d. Ad nruḥ ad nerwel, ad nru, ad nuɣal, ad nruḥ ad nru, mais ilaq ad s-nexdem, ilaq. Donc, c'est une occasion, les différentes associations, ilaq axxam-agi n yemɣaren n Buxalfa, neɣ d les enfants abandonnés ukessar, di leɛnaya-twen ilaq ad nelhu yis. Bon, la direction teǧǧa ara, mais ilaq les mouvements akkagi ad ceḍḥen, ad ttun, c'est psychologique beaucoup plus que social. Awa ǧura bdna ɣur-sen, xaṭer balak ad wid iqerḍen ǧǧan-ten. Voilà, nekkni dagi, d acu as-nini, aql-aɣ d arraw-nwen, aql-aɣ d la famille-nwen, mačči chaque année ilaq ad nxeddem, chaque semaine, chaque 15 jours, ad d-aṭreɣ akka s leḥrara parce que ttwani, aql-aɣ ttwani, voilà. Amkan am wagi yeḥwaǧ imawlan n lxir daɣen, Mass Buɛezza, yal yiwen ad d-iɛawen balak s tɣawsa umi yezmer. Ah, wigad i yerzeq Rebbi sebḥanu, ilaq ad d-ɛawnen parce que nettwani dagi, am ass-agi, Allah ibarek, bdant-d les collations, mais di une journée. Ilaq quotidiennement, c'est des choses ilaq ad ilin permanent, annuel, mačči deg wass msakit, ani d-nettmekti deg useggas. Donc, ilaq ad ilin quotidiennement, ad siwleɣ i wigad i yesɛan, ad sen-d-yernu Rebbi, ad d-muqlen cwiya s ixxamen-agi, ama d les enfants abandonnés, neɣ les vieillards. U, ncallah Rebbi, win i yebɣan ad iṣeddeq, c'est le moment ou jamais ad ṣeddqen s ixxamen-agi. Sin akken ad nkemmel nferḥ daɣen, zdawi iḍebbalen i d-wwin tameddit n wass-agi, i yennecraḥen aṭas tiwaculin-agi. Am akken ad d-nsel tura kra n wid iḥeḍren tameɣra-agi, Dɣa d acu twalaḍ deg tmeɣra-agi, acu tenniḍ deg-s? Kul tamezwarut ad iniɣ ṣaḥa fell-awen, ṣaḥa fṭur-nsen yakk wid yellan dagi deg uxxam-agi. Wigi akk i d-yusan akka dagi, nɛawen tameɣra-agi ad tt-necbeḥ. Yeɛni tameɣra-agi, yeɛni, lḥemdullah ya Rebbi, tɛedda s lferḥ irkelli. Ama d widak i d-yusan ar imawlan-nsen neɣ ayen aqin nekkni dagi nusa-d ɣur-sen. Nesteṛḥeb s yis-neɣ akken i nebɣa. Kul yiwen ad waddin-ines ad iruḥ ar dagi ɣur-sen. Nefreḥ aṭas, aṭas imi d-nruḥ ar dagi. En plus, cbiḍ Rebbi s leçon nekkni ɣef imawlan-nneɣ, ad nḥader, akken nettwali dagi, ayen i s-nexdem drus. Ma d akk agi, wallah, ad ɣur-sen s lferḥ, ad nefreḥ akked-sen, ad nesɛeddi ass-agi n 27 akked-sen. Méritin aṭas, aṭas, ayen i s-nexdem drus. Azul fell-awen, ṣaḥa fṭurkum. Ad cekkreɣ yakk, atika s lferḥ ameqqran i d-nerza s axxam n yimɣaren. Ad cekkreɣ yakk les organisateurs-agi i yerran tajmilt i yimɣaren-agi. Acu k-iɛeǧben? La musique. Kan aseqsi-d fell-ak, acu ad sen-tiniḍ? Acu, bienvenue chez nous. Yid-neɣ Massa Ḥeǧǧaz Kenza, dɣa d timḍebbert n uxxam n yimɣaren dagi di Buxalfa. Massa Ḥeǧǧaz, balak ahat tazwara ad nemmeslay, ass-agi d iḍ n 27, ad nemmeslay ɣef leqdic-agi i texdem tdukli-agi, neɣ ddeqs n tdukliwin i d-yusan si yal tamiwin n Tizi Uzzu. D acu tenniḍ di leqdic-agi? مساء الخير عليكم، صحة رمضانكم وصحة فطوركم. L'occasion تاع ليلة 27، كل عام وانتم بخير، وكل les vieux du foyer de personnes âgées بوخلفة وهما بخير إن شاء الله. كل عام وحنايا في الصحة والهنا إن شاء الله. يعني ربي يعاود علينا رمضان إن شاء الله بالصحة والهنا. C'est une occasion, comme chaque année, le foyer fête ليلة 27 avec des activités folkloriques, des activités religieuses pour marquer la soirée et pour باش ما نقطعوش من العادة تاع رمضان وتاع ليلة 27 et pour faire rentrer la joie et c'est-à-dire la convivialité chez ces personnes âgées et les rassembler مع les autres membres de la société. Nous avons reçu enfin, la pouponnière, les enfants de la pouponnière, les enfants assistés qui ont fêté avec nous cette soirée. Nous avons les membres associatifs, la direction de l'action sociale, représentée par monsieur le DAS, les élus de la wilaya, nous avons la police de Boukhalfa, nous avons aussi tous les secteurs confondus, la santé, la case orale, toutes ces personnes ont accepté de partager notre joie à l'occasion de la fin de Ramadan, إن شاء الله. إن شاء الله نكونوا صمناه بالصحة والهنا، وإن شاء الله ربي يتقبل منا، وإن شاء الله كل عام وحنا بخير، وكل la population du foyer de personnes âgées بخير إن شاء الله. Ilaq ma d-nini, imdanen-agi meqqren di leɛmer neɣ imɣaren-agi ḥwaǧen wid d ɣur-sen ɣef teɣzi useggas neɣ d yal waggur deg useggas. Tiɣri ad tegreḍ, imawlan n lxir, tiɣri ad tegreḍ i tdukliwin, ukan bedden ɣer tama n yimɣaren-agi, ǧǧan imawlan-nsen, ukan bedden ɣur-sen yal ass, mačči kan di kra les occasions. Absolument. Je vous dirai, je ne remercierai jamais assez ni le mouvement associatif, ni les bienfaiteurs de l'Algérie مازالها بخير، إن شاء الله. C'est-à-dire, les bienfaiteurs ne nous ont jamais quittés, ils ne nous quitteront jamais, إن شاء الله. C'est-à-dire, c'est vrai que c'est Ramadan, tout le monde accourt au foyer de personnes âgées. إن شاء الله qu'après Ramadan, ils vont continuer à venir, à affluer au foyer de personnes âgées, pas uniquement pour amener des choses, aussi pour voir ces pensionnaires, leur parler, discuter avec eux, échanger, leur changer l'atmosphère quotidienne. C'est tous aussi des choses dont ils ont besoin, ces pensionnaires. Nous remercions aussi vivement le mouvement associatif qui participe chaque jour avec nous pour célébrer des soirées, des après-midi, et pour rendre le sourire à ces pensionnaires. Yid-neɣ Massa Ɛetmani Meryem, d timḍebbert igerdan, axxam igerdan imecṭaḥ ur nesɛi ara imawlan. Massa Ɛetmani, seg leqdic meqqren yettwaxedmen ass n 27 di Remḍan. Mmeslay tura s tmḍebbert centre-agi n yimɣaren, daɣen ilaq ad d-nini, tesɛam igerdan kan neɣ yeǧǧan imawlan-nsen, xedmen-asen ass-agi leqdic. D acu ad tiniḍ akk i wid iheggan tameɣra-agi? Tin ɣur-s, ẓriɣ daɣen, balak ahat imawlan n lxir, teḥwaǧem-ten, ilaq ad bedden ɣur-wen. Ass-agi 27, nexdem, on a jumelé l'action avec le centre, le FPA n Buxalfa, akked d arrac n la pouponnière ɣur-neɣ. Anda i nexdem lḥenni i warrac-agi, neqqen-asen lḥenni s lferḥ ameqqran, i neḥḍer tameɣra-agi, i ferḥen warrac mi xelḍen gar imeqqranen akked nitni, Anda i neqqen lḥenni i win i ixetnen ar ɣur-neɣ, à l'occasion yexten uqcic ar ɣur-neɣ di leɛmer d amecṭuḥ. Ad sen-iniɣ i la DASS, yak la wilaya Tizi Uzzu, lwilaya n Tizi Uzzu, yak le ministère solidarité, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, mi ǧǧan-aɣ, fetḥen-aɣ tiwwura, yak bac ad nexdem les actions am tiki avec les associations i ixeddmen di Tizi Uzzu. D'ailleurs, twalaḍ daki plusieurs associations, Asirem Imuḍan i iqedcen daki, l'association les autres n Bni Dwala, donc plusieurs associations qui ont activé Leylet Lqedr-agi, ncallah. Ncallah aseggas ad nuẓum aseggas nniḍen, ncallah ṣṣeḥḥa lehna. Yani, Salma Mass Ɛetmani, ilaq ad d-nini ass-agi, amzun akka temlal tawacult, temlal n yimeẓyanen, n yimeqqranen, wid i d-yusan, tilawin, imɣaren, ass-agi ama d imɣaren-agi ǧǧan tiwaculin-nsen, ama d igerdan-agi ǧǧan tiwaculin-nsen, ufan tawacult nniḍen ass-agi, asirem balak ahat ad tkemmel akka s tasawent. Ncallah ad yili lxir di tmurt-agi, ncallah ad yili lxir gar les citoyens, la wilaya Tizi Uzzu, les citoyens l'Algérie irkelli, on a de l'espoir, la jeunesse-nneɣ, ncallah. Yid-neɣ Mass Mhenni Ɛacur, d imḍebber amezwaru n la DASS, wilaya Tizi Uzzu, aql-aɣ deg yiḍ n wass, Mass Mhenni, tɛedda ttnaṣfa n yiḍ, ass-agi 27 dɣa, Mass Mhenni, d lferḥ d tameɣra meqqren ass-agi deg uxxam n yimɣaren n Buxalfa, nwala aṭas n tdukliwin, aṭas n yimawlan n lxir, aṭas n twaculin d-yusan ɣur-wen. Bla ccek, leqdic-agi tebɣam ad teskecmem lferḥ, ama i igerdan-agi imecṭaḥ i yeǧǧan imawlan-nsen, neɣ ar wigad-agi iwessnen daɣen deg leɛmer i yeǧǧan imawlan-nsen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Xelwi, tanemmirt, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥḥa lfaḍur-ik, ṣṣeḥḥa lfaḍur n kra wid d-ismeḥsisen akka-ya, yeɛni la radio n Tizi Uzzu, ad kwen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant kunwi daɣen mi d-tusim tqeblem leɛraḍa-nneɣ i wakken ad tḥeḍrem tameɣra-ya, leqdic-a i d-yettwaheggan deg uxxam n yimɣaren n Buxalfa, beddemma ilmend Leylat Lqedr Lmubaraka, nexdem-asen yiwet n tmeɣra dagi, imɣaren-agi, anida ḥeḍren warrac, yeɛni l'établissement pour enfants assistés Buxalfa, akked le centre n CSR, yeɛni l'objectif-nneɣ, iswi-nneɣ, ad nessefreḥ nutni daɣen ad ḥussen belli kan en famille. Donc, anida on a saisi, yeɛni, l'occasion, nexdem-asen, neqqen-asen yiwen n lḥenni akka i warrac, i la pouponnière, anda yella yiwen, yeɛni, d amesṭar, anida même d yiwet n temɣart deg uxxam ay imɣaren n Buxalfa i s-iqqnen akka i lḥenni. Bien sûr, kra n wid n lmusiqa, ma d iṭebbalen, ma d les troupes-ayi musicales i d-yusan s lketṛa, akken tettwalim ass-a, llant aṭas n tdikliwin i yettekkan dagi deg leqdic-ayi. Zemreɣ ad k-d-iniɣ ahat kter n xemsa n tdikliwin, kul yiwet i s-id-yusa, bac ur ttɣelṭeɣ ara akka, ur tettuɣ ara. Donc, llant aṭas, Allah ibarek. Usan-d deg aṭas n tɣiwanin n dagi la wilaya n Tizi Uzzu. Ttekkan akka deg leqdic-ayi, nexdem en coordination. Donc, anida i nexdem yiwet n tmeɣra akka-ya, tettkemmil akka-ya, mazal-aɣ akka d 12 nnefs deg yiḍ, mazal tameɣra tettkemmil. U ncallah, justement, lferḥ d winna idumen akka-ya deg wulawen, d winna, yeɛni, d wayi d iswi-nneɣ, nebɣa ad nessefreḥ, surtout, surtout, ass-ayini, yeɛni, d leɛwacer, bien sûr, Remḍan-agi d leɛwacer, yeɛni, à l'occasion nexdem-asen le programme n ccher n yur n Remḍan kamel, anida pratiquement chaque 4 jours, 5 jours nxeddem-asen un programme. Je tiens à remercier d'abord, d'ailleurs, même la direction de la culture, la wilaya n Tizi Uzzu, anida nxeddem un programme did-sen, ttceggiɛen-aɣ-d kul, yeɛni, tikkelt, une troupe, ma d nnas n lmada'iḥ ddiniya, xeddmen des troupes musicales, cceɛbi, taqbaylit, ça fait vraiment plaisir. Donc, tameɣra n wass-agi, akken tettwaliḍ, ḥeḍren-tt aṭas, yeɛni, les invités i d-yusan akka-ya, ma d les élus, les communes, les élus, l'APW, anida même yeḥḍer Mass le vice-président de l'APW de Tizi Ouzou, Monsieur Ikel. Ḥeḍren les autorités locales, ḥeḍren même la sûreté urbaine Buxalfa, asen ibarek Rebbi, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, nutni, kunwi daɣen mi d-tusim, tqeblem leɛraḍa-nneɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Donc, ḥeḍren même les directeurs de les établissements-nneɣ. Donc, ass-agi, d tameɣra en famille. Tameɣra en famille, donc c'est une famille du social élargi, ça veut dire anida llan warrac imecṭaḥ i yellan le foyer pour enfants assistés, widak i yellan 4 snin, 5 snin, 6 snin, ḥeḍren did-neɣ akka-yi, même llan imeqqranen iḥeḍren tameɣra-ayi. Nniɣ-d, lwaḥid d imɣaren-ayi, anida llan aṭas les cadeaux yettwanefken beddemma, surtout aql-aɣ à la veille n lɛid tamecṭuḥt. Donc, wi lɛid daɣen, inchallah, ad nexdem yiwen n leqdic akka, tameɣra, toujours tettkemmil akka, même deg wussan, yeɛni berra i Remḍan. Donc, nekni bac ad nessefreḥ. Donc, d wayi l'objectif-nneɣ. Nutni, surtout tacriḥt-ayini teḥwaǧ, yeɛni, à part lemɛawna-nni, l'aide matérielle, teḥwaǧ une certaine considération, teḥwaǧ nutni ferḥen mi ara walin akka-yi yiwen yusa-d iẓur-iten-d, yiwen yesteqsa-ten f ṣṣeḥḥa-nsen, yesteqsa-ten, donc yeqqim iḥka did-sen, iqeṣṣer did-sen, ttḥulfun am akken hnan lwaḥi d twacult-nsen, neɣ la famille-nsen. Donc, d annect-ayini, yeɛni, qui est important. Bien sûr, ad d-iniɣ daɣen ḥaǧa n ttawilat, ɛṭiɣ ṣṣeḥḥa, yeɛni, sur le budget de wilaya tella lemɛawna. D'ailleurs, ad cekkreɣ Mass lwali de la wilaya n Tizi Uzzu, yefkan azal, yeɛni, d ameqqran, yeɛni, pour la prise en charge, pour assurer une meilleure prise en charge des catégories, surtout les étudiants.